Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I dy cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r kangaroo. Straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I dy cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Da chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gnewch eich hun yn gyffyrddus. Roedd Plwmp a Deryn yn yr ardd yn chwarae cuddio. Tro deryn oedd hi I guddio. Felly, caeodd Plwmp I lygid a dechrau cyfri I 10. 1, 2, 3. Cafodd Deryn syniad. Cuddio fyny uwch ben Plwmp yn rhy uchel iddo weld. Hedfanodd yn uchel I fyny a chuddio ar frig ucha'r goedan. Barod neu beidio, dwi'n dod, chwythodd Plwmp I drwnc. Chwiliodd tu ôl i'r llwyn, tu ôl i'r dillad ar y lein a tu ôl i'r fainc, ond doedd dim sôn am Deryn. Doedd ond un lle ar ôl, meddyliodd Plwmp, y goedan. Syllodd I fyny tuag at y briga, ond doedd o'n gweld dim. Roedd Plwmp angen help. Help gan rywun oedd yn ddigon tal I weld briga uchaf y goedan. Trwy lwc, cerddodd dewi'r deinosor heibio. Roedd o yn mynd am dro. Dewi, gwaeddodd Plwmp, rwyt ti'n dalach na fi. Alli di weld Deryn fyny yn y goedan? Roedd Dewi yn falch o helpu Plwmp. Safodd yn syth wrth y goedan ac ymestyn I wddw hir mwyn trio gweld. Ond doedd dim pwynt. Doedd Dewi chwaith ddim yn ddigon tal. Roedd Plwmp ar fi yn rhoi'r ffidil yn y to, pan ddath Gwen y gwdi hw heibio. Tydw I ddim yn dalach na chdi, medda Gwen, ond fi allai I hedfan I fyny I chwilio am Deryn. Roedd Plwmp yn gyffroes iawn. O'r diwedd, roedd o'n mynd I ddod o hyd I Deryn. Ond, dath Gwen y gwdi hw yn ei hôl lawr o frig y goedan a deud wrth Plwmp nad oedd Deryn yno. Roedd y goedan yn wag. Doedd Plwmp methu'n glir a dallt. Lle oedd Deryn? Ond, yn sydyn, gwibiodd Deryn o'r goedan a dychryn Plwmp. Chwarddodd pawb wrth weld Plwmp yn neidio. Roedd Dewi a Gwen wedi gweld Deryn ac wedi cadw'r gyfrinach. Wel, wir, chwarddodd Plwmp hefyd. Dyna sport sydd I gael efo llond gardd o ffrindiau. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd I gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.